Helo a chroeso i bodlediad Rygbi Cymru. Dy fi Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Iestyn Thomas. Dy fi Iestyn, siwr i ti? Good. Mae wedi fod penwythnos diddorol o rygbi, gan fod y chwe glad i ddechrau, ond ni dal yma, a ni'n ôl ar y pod. Os ti'n gweithio ar y rygbi dros penwythnos, neu ti'n dawel neu gwaith prifysgol? Na, o'n i'n dawel, o'n i wedi gwylio'r gemau, ond o'n i lawr ar y fel dydd diwetha am y press conference dy Gatland a David Jenkins. So ni'n gweithio yna, ond penwythnos bant y fi. So, wel, oedd ddim penwythnos bant, oherwydd ni ddim gallu mynd i Merthyr i gweld y gêm rhwng Merthyr a Pontypridd, ond oedd dim gêm i fi, oherwydd ni ddim gallu trefeili lawr. Ie. Pam wnaethon ni bryd ar nos dydd Iau te? Cos falle ar gyfer pobl sydd yn gwrando i'r pod ma, maen nhw heb bod yn sefyllfa lle maen nhw wedi bod yn y gynhadledd y wasg, press conference, fel ysdi weid, ar gyfer gêm ryngwladol. Be yw e? Mae fe'n fel ffair yn dyw e? Mae fe'n diddorol, sy'n mo. Ni troi lan ar y fel ar pnawn dydd Iau, mae'r tîm jyst i cael ei gyhoeddi allan ar y cyfryngau. A ti'n meddwl, reit, pwy sy'n dechrau, pwy sy'n ddim. So mae rai fel David Jenkins yn dechrau, so mae dyna'r un o'r prif nodweddion fel pob sôn, so mae fel captain. So mae wedyn, ti'n gweld pobl dod mewn y mas, y chrewyr yn dod mewn, oedd pobl fel Robert Howley na, oedd pobl fel Neil Jenkins na, Warren Gatland na. A wedyn, ti a ryfft i cwarter un, mae'r press conference yn dechrau, so mae Gatland a Jenkins na, yn just trafod dy pawb. A wedyn, ar ôl ni, mae chwaraewyr arall yn dod mewn, so Owen Watkin di dod mewn a siarad, mae fe'n diddorol, certainly fel eye-opener i fi yn personol, fel rhywun sy'n dal yn y prifysgol, ond oedd yn diddorol i gweld beth oedd yn digwydd, so mae fel trwy gydol y prynawn. Do, o'n i na flwyddyn diwetha, a fi'n cofio, o'n i na ar gyfer yr team announcement oedd heb ddod mas cyn gêm Lloegr, oedd e fod ar y dydd Mawrth neu rhywbeth, a wedyn oedd e heb ddod mas, oedd pawb yn gofyn pam hwn ddim yn digwydd, pam beth sy'n digwydd. A diwedd, oedd dim byd i ddweud bron o bod, ond wedyn dath y syniad mas o beth i'r bygythiadau o streic ac yn y blaen. Ond ie, mae fe fel ffair, fel nes i weid, mae pawb yn... Mae fe ddim mor gystadleuol, a falle mae pobl yn disgwyl, mae rhyw fath o system yn dos, fel maen nhw'n mynd i'r broadcasters yn debyg, fel ITV a BBC yn gyntaf, wedyn maen nhw'n agor e lan i bobl eraill yn dywe. Wel, dechrau dy BBC wedyn, falle agor e lan a wedyn mynd nôl i ITV mewn rhyw ffordd. So mae bach o streic yna, mae fe ddim i gyd fel ffair, ond oedd yn diddorol i gweld beth oedd pawb arall yn neud fel rhyw ffordd, oedd ni just teifo popeth lan. Ie, brysur. Siwr mae dy short hand i? Na, fi just teifo popeth lawr. Na. Os fi'n cyrraedd mewn siarad amdano fe, bydd y pod ma'n mynd lan am oriau, fi'n feddwl. Ie, well i ni symud ymlaen. Mae lot o newyddion di torri dros y ddyddiau diwetha. Yes, ti'n mwyn dechrau dyn ni dy'r newyddion difrifol ddath mas efo echddo, y newyddion drist iawn ynglyn â Barry John. Newyddion trist iawn dros ben ar nos Sul. Oedd Dacan wedi dod gan teulu Barry John fod wedi marw oedran 79. Of course, un o'r fel superstars cynta yn byd rygbi ar ôl sôn. Dim ond wedi chwarae 25 o weithiau dros Cymru, wrth gwrs, wedi ymddeol pryd oedd e'n 27, ond oedd pawb yn dal yn siarad amdano fe. A fel yr un ffordd yn sôn amdano GPR, cwbl wythnosau yn ôl, oedd clipiau hen di dod mas o'r archive, a oedd pawb di roi nhw lan yn y cyfryngau, a ni'n just yn gweld faint o chrywyr dda oedd e,
yn wedig dros y 70, yn wedig taith y llewod i Zealand Newydd yn 71. A chrywyr gwych dros ben a colled fawr i rygbi gyfan. O di, wrth gwrs, wrth gwrs, mae'n newyddion drist dros ben, ond mae rhyw fath o gysur yn y clipiau yna sydd dal yn fyw a sydd dal yn mynd o gwmpas, fi'n siŵr, i bobl oedd yn nabod y cais enwog yna nath o sgori yn erbyn Lloegr nôl yn y dyddiau yna, lle mae fe'n rhedeg yn ugain o, mae braidd neb yn gallu gyffwrdd e. A wedyn y goliau adlam, mae fe'n sgori, wel, oedd e'n sgori goliau adlam, fel oedd e'n mynd mas o ffasiwn ond oedd e. A hefyd, beth mae pobl yn gweud, Gerald Davies a Gareth Edwards yn sôn amdano fi, a'i dalent oedd da fe, ond hefyd be oedd e'n gallu gweud. So oedd e fel sylwebydd ei hun fi'n cael ei ar y cael Gareth Edwards yn gweud, a wrth gwrs mae'r dyfyniad enwog na You Throw It, I'll Catch It ynglyn â'i partneriaeth nhw yn ystod y cyfnod. Ond hefyd oedd e'n seren, nid just yn rygbi, ond dros chwaraeon i gyd clipiau hefyd o fe fel George Best, nhw dau yn cerdded lawr y cael yn cico pêl-droed i gilydd a then pêl-droed i'r fi. Mae pawb yn sôn am ei bwysigrwydd i rygbi rhyngwladol Cymru, ond nid jyst yn Cymru oedd e'n bwysig efo y Brenin gath ei alw ar daith y llawod i Seland Newydd. Ie, oedd, ni wedi gweld, rhywbeth ar y cyfryngau, fi credu bod wedi llun o'r New Zealand Herald, a jyst i dweud, the King, Barry John has passed away, a os ti'n mynd mas i Zealand Newydd, mae ddim llawer o bobl yn dweud amdano rhywun sydd wedi trefelu na fel tîm gyferbyn a cael ei alw y King. Mae hwnna'n un o'r freintiau gorau yn rygbi yn gyfan gwbl. So, oedd Barry John wedi cael enwog gan bawb. Oedd Zealand Newydd di hoffi fe, herwydd mae neb yn cael ei alw'n King mas fyna yn lle chi'n Richie McCaw neu rhywun fel yna. Ie, fi'n cofio gweld nifer o bethau'n sôn amdano y ddylanwad gall y tîm na yn 71 ar rygbi Seland Newydd, y ffordd o'n nhw'n chwarae rygbi yn nath Seland Newydd magu hynny fel ei ffordd ei hun o basar bêl o gwmpas, felly mae ffordd i angen diolch neu gweud rhywbeth arall i tîm o 71 am rygbi Seland Newydd dros y ffordd maen nhw wedi dominyddu rygbi dros y 50 mlynedd diwetha. Ond ie, newyddion trist iawn am Barry John, syth ar ôl newyddion trist am JPR, Clive Rowlands a Phil Bennett wrth gwrs, nifer o'r chwaraewyr o'r 70au yn marw, mae fe'n drist iawn i glywed. Nes di weid bod na gêm yn Premiership, y Welsh Indigo Premiership dros penwythnos, Merthyr gytre i Bontypridd. Nid y canlyniad gorau i Bontypridd, ond Merthyr, maen nhw sicr nôl yn y frwyd yna yn bedwerydd yn y gyngred, ydyn nhw? Ie, oedd dechreuad sigledig i nhw, ond maen nhw wedi ymateb nôl yn eitha dda. Yn fuddugoliaeth arall dros y penwythnos yn erbyn Pontypridd. Ddim credu oedd perfformiad wych gan Pontypridd ar ôl pob sôn, ond ddim yn gallu buddi beth o blaen chi fel rhyw ffordd, a oedd falle chance ti'r diwedd i Pontypridd falle dwy'n y gêm, ond fi'n credu oedd y cais ola falle rhy hwyr i Ponty. So, fydd y goleth dda i Merthyr. So, maen nhw'n ôl yn y mix fel rhyw ffordd. Mae fe dal yn eitha agos yna, ond falle mae mwy o tîmau yn ehangu o'r tîmau eraill yn yr Indigo Prem. Ie, ti'n gallu gweld beth sydd wedi digwydd i Bontypridd yn y tîm. Maen nhw wedi ennill 8 gêm, colli 9, cael 1 gêm gyfartal, ond maen nhw wedi cael 9 pwynt bonus, mae rhan fwyaf nhw wedi dod wrth golli yn dyn nhw. Maen nhw'n golli gymaint o gemau agos. Merthyr, nawr maen nhw'n 8fed, maen nhw wedi wario 15 o gemau, maen nhw sef 2 gêm llai na Pontypridd, ond maen nhw mond 4 pwynt tu ôl iddyn nhw, gyda 10 pwynt pellach i Gaerdydd yn bedwerydd. Nath Gaerdydd colli gytre i Llanymddyfri, treiglau meddal. Mae hwnna
ma nhw'n sicr o'i le yn y pedwar ola, a byd Mae'n cael ei hawdd i weid bod nhw'n bron yn sicr o'i lle fel um, gêm, gêm a gyfrau gytre, neu mewn ffordd, home advantage ar gyfer rhwng gynderfynol. Ie, maen nhw fel rhyw fath o juggernaut o ryw ffordd. Fi ddim siŵr fel maen nhw troi lan ennill pob wythnos. Ond ie, mae performwyr arall wych gan Llanymddyfri ar y nos iau. So mae dim llawer y dimoedd yn mynd lawr i Caerdydd a roi dros hanner gant o bwyntiau. So ie, performwyr da gan Llanymddyfri a maen nhw'n edrych yn dda ar frig y tabl. Ydyn, well ni sôn am y gêm arall, dros y penwythnos. Wel, Cymru yr Alban. Iesu, na dechrau dy ti. Be oedd dy farn di? Ti'n mwyn dechrau dy'r rhan yn gynta, oherwydd fi'n casau'r cliché game of two halves yn Saesneg, ond oedd dwy gêm gwbl wahanol yn y gêm na. Yr hanner gynta, os geiriau dy ti am y perfformiad yna gan Cymru? Gêm cico wael, wael dros ben, Samot. Ti wedi gweld dy'r bocs cynta gan Gareth Davies, a ni'n gweld tîm oedd nawr falle dechrau wneud hyn yn cico trio a hanner ffordd i cael mwy o tiriogaeth. Ond ar ôl just gweld y cic na, mae fe'n rhy bell, mae dim fel chase. Os ti'n glywed llawer o bobl, mae nhw'n dweud the kick is only as good as the chase. A alright, oedd Josh Adams felly na ddim na gystadu am y bel, a oedd Kyle Rowe di gael job yn eitha hawdd i dal y bel a galw am y marc. A dyna just beth oedd y hanner cyntaf i Gymru, oedd just cicau wael di mynd mewn, cicau di mynd rhy bell, ond y chase just ddim na. A mae yna'n broblem fawr i Gatland ar y foment herwydd Samot. Os nhw ddim gallu wneud nawr funudau cynta y chwe gwlads, mae fe'n i fod yn anodd. A wedyn mae problemau yn y llinell dal yn bodoli sydd anffodus. Ni'n meddwl falle nhw wedi cael mwy o amser o'r cwpl yn byd i newid ar ôl y gêm yn erbyn yr Ariannin. Ond then fel back to square one dy'r llinell yn anffodus, oedd rhaid i mynd dros y top. Oedd yr Alban wedi gwneud job yn dda i dwy nhw. Ond os oedd y llinell wedi mynd yn well, bydd yr Alban ddim wedi sgori dwy cais cyntaf yna. Herwydd mae'r ddwy gais wedi dod o Cymru roi lan y bel yn y llinell. A wrth gwrs ti'n gweld y dwy chawns yn y 22 hyn hanner amser. Eich chi'n meddwl, wel, felly bydd y gêm yna yn gwahanol fel rhyw ffordd. Ond pob clod i'r Alban, mae ddwy gais nhw yn dod o decoil yn wych gan Hugh Jones, ni wedi ysgrifennu gan y hyn bore yma. A mae fe ar trydan, so dyna plug i chi. Nhw'n glinigol yn y hanner cynta, nhw'n cymryd gyfleon nhw. Of course, Josh Adams di helpu gan wneud y penderfyniad yna, ble mae Gatland wedi galw mas, ond ar ôl sôn, oedd yr Alban ar tîm gryfan hanner cynta. Ie, yn dod. Fi'n credu ti wedi sbonio fe eitha hawdd y gêm gico oedd yn, sim llawer o eiriau. Na i sôn fwy am y chas, y ffordd yn nhw'n amddiffyn o'r gêm gico, a falle ni'n sôn am dechrau'r ail hanner, ond cic na gan Gareth Davies, o'n i'n siomedig o hynny, a wedyn oedd Bron di stopo gico, a nhw'n taflu'r bel 15 llath nôl i Sam Costello cico'r bel lan yn yr awyr, a blaenwyr y gyd o flaen y bel. O'n i'n rhwysterig dy hynny, fi wedi gweld y math yna o chwarae'n digwydd o'r blaen ar Eidal, a oedd ddim yn gweithio, a nhw wastad cael ei galw am cam sefyll, a dyna beth na ddigwydd i Gymru. Sa'n ni'n gweld y darn di, na i roi llaw fi lan i weid fi'n fydd am hynny, ond o'n i moyn gofyn ti am y gwestiwn na, y decoil line nes i esbonio, yr un cyntaf mae Hugh Jones yn dod ar ongl tu fewn, a mae Owen Watkin yn cael ei ddal mas, mae fe'n symud mewn, a wedyn mae'r bel yn mynd i Carl Rowe, a mae Carl Rowe yn mynd, heibio i Owen Watkin.
Ond ti'n meddwl oedd bach o groesi fyna? Croesi esbonio rhywun sydd ddim yn deall yw pryd mae rhywun yn fynd o flaen y byr a wedyn rhywun tu ôl nhw yn mynd tu ôl nhw, tu ôl eu cefn nhw a rhedeg fel na mewn rhyw fath o groes. Yn hanesyddol oedd hwnna'n cael ei galw allan trwy'r amser o nawr, falle mae fe ddim yn cael ei galw allan mor gymaint. Be oedd y teimlad di ar hynny? Wel, fi moyn dweud, mae di Conline Jones yn mor wych, fi credu mae jyst i roi e. Ond, of course, mae'r dadl dal mynd i fod yna. Ond fi credu, dy'r amddiffyn yr adeg ni, of course, mae fe'n anodd i Watkin i ceisio amddiffyn rhywun sy'n rhedeg right immunity, a wedyn mae Russell yn mynd tu ôl y cefn, ond mae'r cais yna wedi dod, of course, dy'r llinell yna. Mae'r Alban wedi mynd cwbl o passes, a wedyn mae twy pilotw yn mynd lan at, fi credu mae Watkin yn gwneud y tackle ar twy pilotw, wedyn mae camel arall, pryd mae tip-on pass i George Turner, wedyn maen nhw'n mynd i'r, maen nhw'n mynd i'r the open side fel maen nhw'n dweud, ond mae Russell yn switcho nôl y funud ola, so mae fe'n rhedeg ar y bel, a mae fe'n neud bach o acyn run fel rhyw ffordd. So mae fe he's peeled around back to the blind side fel maen nhw'n dweud. A mae Watkin dy bach o penderfyniad i wneud. Os mae fe'n mynd at Jones, neu fe'n mynd at Rowe. A fi credu dyna beth oedd y broblem. Felly dim neb tu fewn i Watkin fel rhyw ffordd. Oedd gallu ffocysu ar Jones y tu fewn a oedd gallu gwneud bach o drift tu fas i gwneud siwr fod Rowe gallu cael ei aneili ato hefyd. So dyna beth oedd un o'r broblemau. Ond jyst mae'n mynd nôl i'r gym cico am eiliad. O'n i wedi sôn amdano'r cic Gareth Davies yn y hanner cynta. Ond mae Ben White wedi gwneud job yn eitha dda ar dechrau ar hanner. Mae fe bron yn identical o rhyw ffordd dan ble oedd e ar y ca, falle cwbl o meters tu fewn. Ond mae fe'n just cico fe lan, mae fe pil tu fas o'r 22, so mae Cymru ddim gallu galw am y marc. A mae'r chase yn eitha dda, so mae Thomas Williams eisiau cystadlu am y bel, a dyna beth oedd Cymru ddim wedi gwneud yn hanner cynta. Wedyn Cymru wedi cael cwbl o cymalau i ceisio cael y bel nôl i Thomas Williams, a mae fe cico i ffwrdd, mae fe ddim yn ennill, mae fe ennill tir, wrth gwrs, mae fe ddim yn gallu ffeindio'r llinell wen am llinell, a wedyn mae Russell a Van der Merwe yn cyfungo, a wedyn chi'n 27 pwynt i ddim lawr ar ôl 42 munud. So oedd y gwahaniaeth na yn y ddwy cic na. Dwy cic, un o'r dechrau'r hanner cynta, un o'r dechrau'r nair hanner. Ond wrth gwrs, fel ti wedi sôn, dy'r cross yna, mae fe'n anodd, ond fi credu fi gallu gweld pam mae fe'n gais, a rydyn ni wedi gweld siwnt gymaint o'r esiample dros y blynyddoedd diwetha. Fi credu, os fe falle 50 flwyddyn nôl, falle bydd wedi cael ei roi, ond fi credu mae fe mwy o sgil fe rhyw ffordd i amddiffyn y decoys hefyd, a wrth gwrs mae Watkin wedi bod bach na'n lwcus na. Gwbl gytuno dy fi'n cael 50 flwyddyn yn ôl mae hwnna'n cael ei galw, ond mae syniadau di newid os mae cyfle dwi'n gwneud y dacl, wedyn mae cyfle ni'n gwneud y dacl. Un peth falle fi gweld Tompkins yn teimlo gath ei gwthio dde ar i wneud y dacl ar fi'n cofio Hugh Jones oedd wedi bwrw mewn iddo fe, oedd e'n ceisio mynd mas i daclo Finn Russell, ond oedd e'n eitha rhwystredig dy hynny, ond o'n i'n teimlo bod hwnna bach yn, bydde hwnna wedi bod bach yn hallt ar yr Alban o gael ei ganu eto. Os ti'n teimlo. Jones di wneud job yn dda dy'r ddwy decoy line i fod yn onest, a yr ail un oedd di wneud job yn dda hefyd, so mae fe'n cymryd mas Tompkins a un o'r flaenwyr hefyd, a mae'r pas di mynd allan i'r cefn, a mae Russell di wneud bach o dymu o'r Costello, a mae fe jyst gallu rhoi Van der Merwe mewn. So fi credu mae fe jyst Hugh Jones dy decoy lines really dda dros y penwythnos. Ti'n sôn bach fyna am beth i'r gais ar ddechrau ar hanner i'r Alban. Ti wedi sôn am gic
Thomas Williams. Fi'n teimlo, mae fe'n hallu gael gic Thomas Williams y broblem. So mae beth sy'n digwydd yn y ffordd mae'r llinell amddiffyn wedi dod lan mewn rhyw ffordd. Mae'n sôn am dog legs yn Saesneg, a dyna beth ddigwydd fel, ti'n gweld yr asgellor yn mynd lan, Rio sy'n mynd lan, mae Watkin yn mynd lan yn gryf, a wedi Tompkins tu fewn iddo fe, mewn rhyw ffordd fan hyn. A wedyn mae gap enfawr fan hyn, yn y canol. A dyna lle mae angen fod gryfa. A wedyn, Carl Stein yn paso fe unwaith i Finn Russell. A mae Tommy Ruffel yn neud y tacl, ond am ryw reswm, mae Johan Lloyd i redeg bron tu ôl i Tompkins, sy'n gadael y bwlch fan'na, i wedi cael ei fraich mas. A di'r bas yna ymlaen, sa'n credu bod fi'n credu bod e'n deg, bod mae fe ar y ffin, a fi'n dieddol o weid, os mae fe ar y ffin, rhoi fantes i'r ymysodwr, a wedyn mae Dwan yn neud y gweddill yn paso Thomas Williams, ond oedd hwnna un o'r foment fawr, y foment fawr arall nes i sôn amdano gic gosb yn erbyn. Josh Adams am rhywbeth dwp i ddechrau symudiad hwnna, mae fe'n 50-22 gan Finn Russell oddi ar gic wael gan Cam Wynnet. Felly mae'r gêm gico na, ni'n gweld e'n pentyrru a fe nes i sôn y llinell oedd y broblem arall fawr. Y trydydd broblem i fi oedd rhywbeth o'n i wedi sôn amdano gyda'i wythnos diwetha. O'n i'n gobeithio i weld fwy o bobl yn mynd i jaclo'r bel i Gymru. I fi oedd 29 chwaraewr mond yn gallu gweld y momentum yn un ffordd yn y rhan gyntaf. Dim ond Tommy Ruffel oedd yn llwyddo i droi'r momentum y ffordd arall. Fe oedd yr unig bachgen ar y cae i Gymru oedd yn gallu droi bel i gwmpas. Oedd e'n wych, Tommy Turnover fel nhw'n galw fe, oedd e'n wych ar y penwythnos. Ond o'n i bach yn rwystredig bod neb arall yn gallu helpu fe mas mewn ffordd, oherwydd oedd y momentum yn mynd mewn un ffordd. Ni wedi sôn am y pethau wael, be am weddill y hanner, oherwydd yr ail hanner oedd hwnna'n anhygoel gan Gymru, a, wel, could have, would have, should have, falle Dilyn wedi ennill y gêm, neu ti'n credu oedd e jyst gormod i nhw trial cyrraedd erbyn y diwedd? Fi jyst mae'n mynd nôl am y gêm cico unwaith Sorry, go on. llawer o gwynion ar y cyfryngau. So, pam y Cymru yn cico trwy gymaint, pam y tîm yn cico yn gyfan gwbl. So, mae'r gêm cico dros y flwyddyn ddwy diwetha di cael, mae fe mor bwysig. A os chi'n cico dda, chi'n ennill gemau. A mae'r tîm oedd gorau yn y chwe gwlad, so mae'r tîm oedd Ffranc yr Eil a dim eid, a Iwerddon. Maen nhw'n cico'n dda hefyd. A maen nhw'n cico fwyaf allan o'r chwe gwlad hefyd. So mae llawer o cwynion di dod, pam mae Costello di cico'n ne. A mae rwystredigaeth dy fi dar 3 cic-osb o can sefyll i gyd o cicau. Os oedd Cymru wedi mynd mas o'r tacteg na, fel maen nhw wedi mynd o'r blaen Costello, fi ddim siŵr fel maen nhw wedi gwneud na. Wrth gwrs, falle mae un o'r blaenwyr wedi mynd mas, ond oedd un nhw yn erbyn Rio Daya, sy'n asgellwr. So, they wedi mynd o flan Costello i wneud y cic na. So, of course, fi gallu gweld pam mae pawb yn cwyno, y 3 cic-os fi dod na o'r cic, ond mae fe mor bwysig, a mae Cymru ddim gallu redeg o bob man, oherwydd mae'r tîm oedd mae'r amddiffyn yn mor dda, a mae Cymru ddim gallu redeg o bob man trwy'r amser. Ond oedd yr ail hanner yn wych, dyma. Of course, yr un cic gan Thomas Williams, ond y cicr arall oedd fel chips over the top, oedd cicau una i cystadlu am, oedd Tompkins Bron di cael 2 fel chip o'r ôl sôn, oherwydd oedd cael roedd bach yn sigledig, ond ni'n gallu gweld y ffocws i newid yna, nhw'n cico byr, fi credu oedd Thomas Williams yn gwneud bach o grybau cic, ond nhw wedi mynd nôl i'r cic-osb, ond oedd disciplin yr Alban di mynd yn cyfnod gwbl. Dyna beth yw'r un o'r pethau pwysig o'r ail hanner, a oedd Sgarmes Cymru di dod ymlaen yn eitha dda.
A peth arall o'n nhw'n llwyddo i gael dros y llinell fantes. A mae'r llinell fantes mor bwysig i wedi cael momentum a pwy oedd yn y rhan rhaenllaw o hynny oedd ar yn Wainwright. Yn y rhan y gyntaf, fi'n credu Josh Adams y brif gariwr Cymru 6 a oedd e methu cael dros y llinell fantes. A ni gweld, ti'n gwybod pam oedd Owen Watkin felly ddim yn cael bel fwy, oedd e'n trio, oedd e'n chwarteri eitha fach o ran beth sydd da Gymru, os ti'n feddwl am boes fel Mason Grady a George North, wrth gwrs, ddim ar gael. Ond wedyn yr ail hanner, oedd Wainwright sy'n chwarae pob ail ddechrau. Oedd e'n cael 10-15 llath mewn gwrthgwynebwyr neu toriad llwyr a rhoi rhyw dair i ffwrdd yn Bron yn y gornel. Ond oedd e'n rhannol oherwydd oedd Cymru wedi llwyddo cael dros y llun Fantes, ond oedd yr Alban wedi colli pennau nhw'n llwyr, ond oedd nhw'n mynd sian ôl wel, fi'n gwybod oedd rhyw fath o, o'n i'n gweithio ar y gêm a oedd e'n gweithio da boes o'r Alban. Yn yr hanner gyntaf, nath nhw'n negesu fi'n gweud bo'r Alban heb ddod mas o ail second gear yn y gweud. A ni'n gweud, wel, maen nhw'n chwarae yn full reverse yn yr ail hanner, ond yn mynd sian ôl mor gyflym. Ie, Ife oedd Cymru'n wario'n dda, neu ife'r Alban di jyst llwyr colli'r plot, ti'n credu oedd yr ail hanner, neu bach o'r ddau? bach o ddau fi'n meddwl. Wy ddim credu mae'r tîm Alban yma, maen nhw ddim, maen nhw gallu mynd o flaen mewn gemau, ond maen nhw ddim dyr fel instinct fel falle tîm oedd really dda i felly lladd y gêm. A wedyn maen nhw'n rhoi cic y cosb i ffwrdd, mae pethau'n bytyru lan, a wedyn mae Turner mynd i'r cell cosb, mae Cymru sgwr i cais. A wedyn mae pethau yna'n adeiladu lan, a wedyn mae Dilyn sgori, wedyn mae Wainwright yn sgori, wedyn mae Alex Mann yn sgori ar ei gêm gynta. A wedyn mae dim ond pwynt o wahaniaeth. A os oedd tîm really dda yna, fel, wel, ni wedi gweld fel Iwerddon blwyddyn diwetha, o'n nhw'n grinigol, ond a wedyn oedd Cymru wedi sgwri cais, a wedyn nath Iwerddon cau y gêm lan gyfan gwbl a sgwri pwynt bonus tua'r diwedd y gêm. So, felly dy'r Alban, mae'r gwersi nesaf dyn nhw i just lladd gemau bant. Wrth gwrs, mae 27 pwynt yn mantes fawr i gael, ond wrth gwrs, fel nath i gweld, mae'r gêm gallu newid. A pob clod i sgarmes Cymru, yn wedi pryd oedd nath e clico. Both yn di sgori, oedd Man di sgori, a fi credu mae'r bach o'r association mynd i fod bach yn grac dy'r rengol o dwy'n geisiau nhw. Ond nath e gweithio'n dda. Oedd Wainwright i wneud jobyn sneaky yn y sgarmes cynta i dwy'n cwpl o chreu'r Alban i cael bwy o momentum yn y sgarmes. A oedd performance dda gan Gymru yn yr hanner. O'n yn wych a fel un o'r chwaraewyr nath newid y gêm i fi o Thomas Williams, o'n i'n meddwl oedd e'n anhygoel yn yr ail hanner. Mae fe digon deg i weid, nath Gareth Davies ddim cael ei gêm orau. Sa'n credu bod ei cael y flwyddyn gorau i'r Scarlets ers gwpan y byd, oedd e'n anhygoel yn gwpan y byd fel nath ni i weid gymaint o weithiau. A Iwan Lloyd wedi cael ddananwad mawr ar y gêm, fe wnath o fethu a gic i'r gornel yn yr hanner gyntaf, ond nath e lwyddo i anwybyddu hynny a dod nôl a cael ddananwad fawr. Mae fe'n chwarae rhan holl bwysig ar gyfer cais Rio Dau tynnu'r ochr gyfyn. Mae'r bas ddim dod i fe, ond mae fe'n creu y dyn ychwanegol sydd yn alluogi Thomas Williams yn mynd dros y pen i Rio Dau yn y gornel. Ond hefyd, y pethau arall, o'n i'n meddwl, oedd yn wych oedd rhywun fel Elliot Dee yn sefyll lan. Ar ôl y gêm, oedd pobl yn siarad mor uchel amdano fo, 47 o gapiau sy'n fi'n credu mae da fe i Gymru, a sa'n gallu cofio fe yn cael gêm wael i Gymru. A falle mae hwnna'n rhannol oherwydd mae rhan fwy o'r gapiau oedd i ar y fainc, a wedyn, wrth gwrs, felly mae fe mond yn wario 20 munud a ti'n methu gweud os mae hwnna'n gêm wael neu gêm dda neu felly mae'n wario 5 munud, ond mae fe pryd bynnag mae fe wedi dod mas i Gymru, fi credu mae fe wedi rhoi
Gêm dda. A oedd y fainc yn dda hefyd, chwaraewyr fel Alex Mann, fel nes i sôn, yn sgori ar y gêm, ar y gap gyntaf, dyle fe wedi dechrau. Yn fy marn i, ond i'n meddwl oedd e'n wych, oedd hi ar y fainc a chwarae teg iddo fe ar y gap gyntaf. Ond oedd na ambell i beth ar brydar yn sôn am Ben O'Keefe oedd ynglyn â y momentum falle dyle fe i fod gerdyn arall i'r Alban a ambell i dehongliad. Be nes di o'r ddwy eiliad o, wel, Luke Crosby i fod yn deg, fe ar Sam Costello yn yr hanner gyntaf, wedyn Ciaran Azarati yn y fo yn yr ail hanner. O ti'n meddwl bod unrhyw beth mewn hynny ar gyfer daclo yn rhy uchel, neu ti'n meddwl bod e'n deg bod dim byd i cael ei roi? Wel, ni wedi gwylio'r gêm nôl ar S4C, oedd Gwyn Jones yn sylwebu, a o'n i yn hollol gywir beth oedd e wedi dweud, oherwydd mae Crosby ddim gallu gwneud llawer yn y rycna, so mae Costello yn is, a mae Crosby, fi ddim credu mae dim lle i ddim mynd ar ôl pob sôn. A wrth gwrs mae'r contact i'r pen yn mor bwysig dy ddim ond fi ddim credu, fi ddim siŵr, wel, mae Crosby gallu gwneud yw'n mynd bant o'r off his feet mewn rhyw ffordd a roi lan kick os byna. Ond ar ôl y contact, mae fe'n llithro lawr ar y llawr. So, falle mae fe'n gigos, ond mae fe ddim yn foul play ar ôl pob sôn, herwydd fe ddim gallu gwneud unrhyw beth. Fi credu dyle o Keith i roi kick-os, off feet, fi credu oedd e'n silo bant ar rhyw ffordd, ond wrth gwrs, mae'r gêm yn mynd mor gloi. Mae fe'n anodd i o Keith, wneud penderfyniad na mor gloi, a wedyn pryd mae'r teledu dod mewn i gweld potential foul play, ond fi ddim credu oedd foul play. Dy'r Alban yr ail hanner, fi credu mae'r dwy cerdyn yna yn gywir, so mae Turn yn rhoi lawr y sgarmes, mae Ciaran Azarati yn gwneud friendly fire i Adam Beard, a mae Boot yn glanio ar ei pen, sydd yn bach yn anffodus. Ond ie, mae tackle yna gan Azarati yn un diddorol hefyd. So mae double tackle yna, oeddi yn foul play, fi ddim yn siŵr. So mae pob gêm rygbi yn mynd i cael dadleuon rwle. Fi eisiau gweld y documentary newydd na Rugby Pass, fi ddim wedi gweld eto. Oedd e mas wythnos diwetha. So fi credu dyna swydd fi am hyn, a fi jyst mynd i gwylio na. So os ti'n gofyn cwestiwn amdano fi, amdano dyfarnwyr wythnos nesaf, a fi wedi newid tôn fi, dyna pam. Ie, na, fi'n gwybod gytuno, o'n i'n meddwl, os ti'n rhoi Ceri Melin i Crosby mewn rhaid gorau Ceri Melin i Azarati, felly o leia oedd e'n wedi gwneud yr un dyfarniadau, oedd e'n cyson drwy gydol y gêm. Yr unig un, mae dy fi bach o broblem da yw'r tackle seatbelt yna, da, beth i fod, 5-6 munud i fynd camred path ar Tommy Reffel rhyw 40 metr mas, o'n i'n meddwl bod hwnna'n gigos, a fi'n credu, yn fy marn i, nath Ben O'Keefe gadl, oedd e ddim wedi gwneud y dewis cywir fyna, falle oedd e ddim moyn wneud y dewis hynny reit ar ddiwedd y gêm, oedd e'n meddwl bod y tacl ar y bel, ond fi'n teimlo oedd e ddim. Ond, fel mae fe'n amlwg, trwy ni siarad iaith Gymraeg, ni weld hyn trwy well, spectol coch yn ni, spectol Cymru. Siwt mae'r teimladau wedyn ar ôl y gêm yn gyfan gwbl. Wyt ti'n edrych ar y gêm na a mynd, wel, am berfformiad gan Gymru ddod nôl y boes ifanc yn chwarae mor dda, neu wyt ti'n teimlo'n rwystredig bod Cymru wedi colli'r record na o heb golli gytre yn erbyn yr Alban am 220 o flynyddoedd? Fi credu mae'r ddwy tîm wedi cerdded allan o'r ca. Mae nhw'n ddwy eitha disappointed fel rhyw ffordd, herwydd mae Cymru wedi fod mor agos i ennill y gêm na dy'r chwewyr ifanc, mae nhw hanner cynta yn wael dros ben. A wedyn, os chi'n fel rhywun o Alban, chi'n dod mewn a dweud, wel, ni wedi ennill am y tro cynta yn Caerdydd am llawer o fynyddoedd, ond yn un warthus na hanner. A
Ffrainc yn mynd i fod yn grac, a maen nhw'n mynd i fi tri lan i Caeredin ar y wythnos. Maen nhw'n mynd i fod yn gêm diddorol. Ond falle maen nhw wedi ennill yn Caerdydd yn y tro cynta, ond wedi cael hanner cynta really dda. Maen nhw ddim wedi dod mas o'r gêm na eitha hapus chwaith, herwydd oedd pethau wedi mynd dros y lle i gyd yn o'r hanner. A byddai'n diddorol i gweld beth bydd Townsend yn neud dy'r tîm na, herwydd wrth gwrs maen nhw wedi ennill, ond maen nhw ddim wedi ennill fel dylen nhw, fel rhyw ffordd. So, bydd Cymru'n eitha placed, ond bach yn disappointed am y canlyniad. Ie, y llawer o bobl wedi bod yn sôn amdano bod yn tîm ifanc gan Gymru, a falle bod nhw'n siomedig da rhai o'i chwaraewyr fwy eiddfed falle, a rhai sydd fwy o brofiad. Josh Adams fel wnaethon ni sôn, Warren Gatlin yn gael o fynd dwp am be nath i roi gicos i ffwrdd, Gareth Davies heb y gêm orau. Falle Adam Bede yr un peth os ydyn gael y leiniau, a Ryan Elias sydd falle hefyd y dartu fe i'r linell dim ar ei orau. Ond wel, cyn i ni sôn am bwy dylai dechrau yn Twickenham, falle dylai ti sôn am y newyddion dath mas heddi. Mae newidiadau wedi bod i garfan Cymru ar ôl un gêm yn barod yn dos na. Os mae dwy chwaraewyr newydd di muno ar carfan. Yn anffodus mae James Botham wedi cael ei anafu. Mae'r moment ola o sgwri cais yn y 6 grad, ei gais gynta yn y 6 grad, a nawr mae anaf di meddwl fod e ddim yn y carfan am weddill y tournament. So mae rengol Caerdydd Seb Davies di ymuno o'r carfan, a mae Warren Gatlin di roi call-up i prop Harlequins gynt o Caerdydd, Dilyn Lewis. So, fi credu mae Dilyn Lewis falle di mynd mewn, a falle mynd syth mewn i'r carfan sy'n mynd mas i Twickenham. Herwydd fi ddim siŵr os oedd gêm orau Leon Brown, a mae cwpl o bobl yn dweud fod falle mae anna dy fe. A sma, mae Maserati wedi gwneud job yn dda yn yr hanner, fi credu mae Lewis yn dod mewn bach o'n profiad. Mae wedi cael profiad Adam Jones yn Harlequins, so mae chwaraewyr rili dda dros y blynydde i Gymru. A nawr mae fe'n dod mewn i ceisio adom mewn brofiad, a mae Seb Davies, falle chwaraewyr gwahanol i beth mae both yn wneud. So oedd lack o ball carriers mewn rhyw ffordd dy Cymru trwy gydol y gêm. A fi ddim siŵr os mae Seb Davies un o'r chwaraewyr na sy'n felly gallu mynd a'r Cymru dros y gain line na, a effeithio pethau lan yn y parc. Ond beth sy'n ddiddorol yn ti Seb yn cael ei alw lan yw, wrth gwrs, mae wedi wario rhan fwyaf flwyddyn dy Caerdydd fel ail reng, 6 yw Botham, so mae Botham wedi gadael. Ydy hyn yn ychwanegu i'r syniad bod Seb yn gallu wario yn y rôl hybrid na, yr 5/6, maen nhw'n gweud, falle, a bydda hynny'n helpu'r llinell. Fi'n teimlo, o'n i'n teimlo cyn dechrau tournament falle bydda Cymru yn meddwl am roi rhywun o'r ail reng a symud nhw i'r reng ôl, yn enwedig ar y gyfer y gêm yn Twickenham. Ond gewn ni weld ynglyn â'r dewisiadau. Pwy sy'n dod mewn i ti ar gyfer y gêm yn Twickenham? Pa newidiadau bydde ti'n moyn a ti'n disgwyl gweld yn ngharfan Cymru? Gobeithio mae George Northern a Gareth Thomas yn dod nôl. Pob clod i Cwrw Domikowski hefyd, mae ddim llawer wedi sôn dan y hyn, ond 80 munud ar platform ryngwladol, job yn wych, a dros y car o gwmpas, y sgrymau wedi mynd yn dda. So, pob clod i Domikowski, ond fi credu dyle, os mae Gareth Thomas yn well a mae fe'n ffit, fi credu dyle dechrau, so mae un o'r propau gorau yn Cymru ar y foment, a falle cael Domikowski ar y fainc. Fi credu mae Dilyn Lewis mynd i dod nôl. Fi'n meddwl falle i dechrau. Fi credu mae dal bach o dibrofiad Maserati ar y foment falle mynd i cael ail hanner dda. Ond just cael Dilyn Lewis mewn am ei brofiad o ryw ffordd. Will Rowland un arall, felly dod nôl mewn.
Mae penderfyniad na yn yr ail reng yn un diddorol, herwydd mae 'da ti capten, mae 'da ti rhywun sy'n galw'r llinell, a mae 'da ti rhywun sy'n ado bach mwy wmff yn y pact o Will Rowlands. So fi'n credu mae Beard yn mynd i fod yn yr un sy'n drop o mas o'r tîm, a bydd Rowlands dy Jenkins yn yr ail reng, a Alex Mann dechrau fel chwech, herwydd fi'n credu mae digon o talent y fe i dechrau yn y gêm ryngwladol, ond wrth gwrs mae'n mynd i fod yn job yn anodd mas yn Twickenham. Ie, fi'n gwybod cytuno. Fi wedi gweud rhyw fath o, rhywbeth fel 8 newydd fi'n credu. I gyd, fi'n credu dylai di ddechrau fel bachor, fi'n credu mae'n heiddi le hefyd, mae fe'n dda dros y bel, a fi'n moyn gweld rhywun sy'n dda dros y bel, falle mae fe ddim mor ddinistriol yn y sgrym, a mae Ryan Ellis, ond fi'n credu bod ei allu o gwmpas y cam yn mynd i bod yn holl bwysig. Byddwn ni'n dechrau as yr ati, fi'n credu bod yn heiddi ei le, mae wedi bod yn war yn gyson a yn chwarae'n dda dros Gaerdydd dros y blwyddyn diwetha. Ie, mae fe dal yn ddifrofiad, ond dyna fy marn i, anyway. Fi'n sa'n credu bod Dilyn Lewis wedi perfformio'n wych mor belled. Ti'n gweld bod e'n bod yn tynnu lan coeden, wel, dŵr hwnna ddim yn cyfeithi o gwbl, pulling up trees, tynnu lan coed. Ond ti'n gwybod beth fi'n meddwl, mae fe ddim wedi bod yn chwarae yn anhygoel yn Lloegr, sy'n credu mor belled. Rowland syth mewn, mae rhaid i fe ddechrau, mae fe mor bwysig fel cariwr y bel i Gymru a'i bwysau fe a'i gryfder e. A Alex Mann, wel, sy'n angen i fi weid. A wedyn, Thomas Williams fel mewnwr, fi'n credu mae fe'n heiddi ei le ar ôl ei berfformiad. Ioan Lloyd fi'n disgwyl i ddechrau oherwydd byddwn ni'n synnu os maen nhw'n chwarae Sam Costello. Mae sôn bod Sam Costello yn mynd i weld rhyw fath o arbenigwr yn cyfergydion i'r pen ar ôl ffili HIA, ond mae hwnna'n 2 HIA, mae fe heb basio yn gyflym iawn, nath ffili un mas yn Herbyn yn chwarae'r Scarlett, a fi'n credu mwyn i fe fod yn saff, dyle fe cael ei orffwyso wythnos yma. George North yn dod mewn fel 30, a i fi, Mason Grady yn dechrau ar yr asgell o flaen Josh Adams. Fi'n credu falle bydd mae geiriau Gatlen yn rhoi tan dan Josh Adams i berfformio'n well. Mae Grady wedi bod mor dda eleni i Gaerdydd, a fi'n credu rhaid i fe ddechrau. Mae fe'n carwyr y bel mor ddinistriol i fi, dyle fe ware rhan holl bwysig yn y gêm. Dyna fe newidiadau fi, ond fi'n hapus os bod barn gwahanol dy ti. Na, fi'n credu mae'r cefn yn eitha dda, sma. Fi ddim siŵr os oedd Adam yn hollol ffit, so o'n i ddim wedi gweld llawer dros Caerdydd dros yr wythnos y diwetha. A wedyn mae fe'n nôl mewn i'r gêm ryngwladol, a wedyn ddim yn edrych fel mae wedi chwarae llawer o rygbi, so felly dod mewn o gredi. Wrth gwrs dod nôl y George North os mae fe'n ffit. A Ioan Lloyd dechrau fel 10. Wel, oedd hint a helyd na cyn kick-off, oedd beth yw'r awr cyn kick-off yn y gêm Cymru yr Alban, nes i ddim sôn amdano fe, ond oedd sôn bod Josh Adams a Nick Tompkins ddim mynd i ware. Oedd mynd i bod team update rhyw awr cyn kick-off, ond oedd ddim ddod. Ond sy'n gwybod beth oedd yn mynd mlaen fyna, oedd yn achosi nifer o broblemau i ni fel sylwebwyr ac yn y blaen ar y gêm. Ond gen i weld os mae pawb yn hollach, o gobeithio bod pawb yn hollach. Gwrs, Siom i'r Alban hefyd yn y gêm yna, colli Luke Crosby a Richie Gay am y diwrnod cyfan. Be arall, well i ni sôn am Dîm 12 a Gymru, oedd hwnna'n gêm a hanner nos Wener, yn dod e. Wyt ti'n gwylio hynny, neu wyt ti'n gwylio beth yn digwydd mas yn Montpellier? Marseille, sorry, nid Montpellier, Marseille oedd y gêm. O'n i wedi gwylio hanner cynta dy Danigen. Wedyn, nath ni'r newid challenge teledu a roi'r Danigen ar y laptop. So, double screen dy fi nos Wener. Dy fi Tîm 12 ar fy ffôn i, o'n i'n neud yr un beth. So oedd un llygad ar Danigen, un llygad ar y
y gêm Ffrainc a Werddon. A ie, perfformiad da gan y tîm dan ugain. Richard Withen wedi dod mewn nawr a mae fe'n edrych fel job yn dda ar ôl gêm gynta. Wrth gwrs, mae llawer o gwestiynau dy'r development o'r tîm oedd o Alban, herwydd maen nhw ddim yn y top tier o'r clwb y Junior World Cup fel rhyw sôn. Ond ie, mae wedi bod yn promed dda gan y tîm ifanc Cymru. Ni'n meddwl, o'n i gallu gweld, dy'r chwaraewyr ni wedi gweld dros y rhanbarthau, bod ni wedi dod nôl mewn a maen nhw'n rhoi bach o impact. Ni wedi gweld Lucas de la Rua, ni'n meddwl wedi chwarae dda. Harry Ackman wedi chwarae'n dda. Wedyn, wrth gwrs, mae dydy rhywun fel Morgan Moss. A oedd gais yn eitha dda, herwydd oedd llawer o bobl yn sôn amdano fe. Ond oedd y success story ysgol y Llyfera dal di bodoli gan fod Rodri Lewis di sgori yn hwyr i selio'r gêm. Ond wrth gwrs, performance dda gan y tîm dan ugain Cymru. Profiad da dan Harry Wild fyd, fi'n cael ei gyno lan da, fi'n mwyn gweud hynny. Ond, ie, fi'n cytuno. Gath o ambell i foment wych a ambell i foment ddim mor dda. Ond o'n i'n meddwl, yn gyfan gwbl gath y gêm dda a nath ei dîm ennill. Fel mas o'r mwna'n siŵr o fod Claude yn gati. Ond ie, cais na i Morgan Moss oedd e'n... Mae fe'n athlet o'r ofri yn dweud. Sdim ffordd arall o ddweud e. Mae fe'n rhedeg ar y bêl na fel tarw. Ond hefyd mae da fe gyflymdra, mae fe'n cheatum bron o bod, mae'n teimlo fel yn rhedeg trwy a oedd neb yn mynd i rhwystro fe rhag sgori gais a Llon Claude i Rodri. I fe tro cyntaf i wared dros tîm deg ugain Cymru o'n neu? Na, mae fe ail gap dan ugain. Oedd wedi chwarae yn erbyn Georgia yn y Summer Series na cwbl o fynydde yn ôl. Yr un Summer Series ble nath David Jenkins dwy'n y botl na yn erbyn di Africa. No, reit, fi gwybod. Ie. Ond ie, chwarae teg iddo fe sgori gais nath ddiweddu'r gêm. Herwydd oedd rhy nifer o perfformiadau dda, ni'n meddwl, oedd y boi sgoriodd 2 gais ar y ddasgell. No fi, ni we. Double barrel surname yma, mae'r enw wedi fynd o meddwl i. Dyma paratoi wael, ynddo fe? Rhys Walden oedd e? Fi'n gwybod. Na. Pobl o YouTube gallen gweld ni cael mental block na ar great view. Go on, pwy arall wnaeth sefyll mas i ti? Just o'ch rhyw yna, ni'n meddwl nhw wedi chwarae'n dda. Lewis Hennessy ddweud o Carfaddon, ni'n meddwl oedd e ac yn cyfuno'n dda. Oedd dadlwythiad yna yn y hanner cynta oedd eitha special i fod yn onest. Ond yes, fi'n credu ar gyfan oedd e'n perfformiad dda. Walker Price yw'r enw lasgellwr. Walker Price. Wel, wrth gwrs, oedd e wedi cael gêm dda, oedd e wedi sgori 2 waith, so ie. Yeah. Oedd e'n wych, o'n i'n meddwl oedd e'n wych yn y gêm na. Ond, ie, perfformiad anhygoel gan Gymru, chwarae teg yn nhw am y fuddugoliaeth, mae prawf enfawr dyn nhw wrth ysa wrthyn nhw deithio i Loegr, ond am ddechreu'r dda, yn ymwedig ar ôl feddwl am flwyddyn diwetha, lle gaethon nhw ennill, colli, be bynnag ti'n mwyn galw llwy Bren. Felly, dechreuad go dda iddyn nhw. Ni wedi sôn bach am be arall yn ddigwydd dros penwythnos. Iwerddon yn fuddugol mas yn Ffrainc, sa'n mynd i weid e, ond fi'n mynd i weid e. Nid i alw hynny, wythnos yma. Eitha brwd o hynny. O'n i'n meddwl bod Iwerddon yn gallu troi gwmpas Ffrainc, ond gaethon nhw help lawd yn y gêm na, oedd i wrth Cole Williams e. Ie, os ti'n gwneud tackle unwaith am y fynichel, chi'n mynd i'r cell cosp a wedyn chi'n dod nôl ar yn neud y tackle eto, mae'n just bonkers. Ond ie, mae Paul Williams, fi ddim siŵr os mae fe'n chwaraewyr glid dros ben, ond i fod yn onest, bryd nath 15-15 oedd y weddon edrych yn eitha dda, so o'n i'n meddwl Crowley gael gêm dda. Wych. Wrth gwrs, ddim wedi rhoi cic osb yna i
bach yn anghywir, ond y popeth arall yn eitha dda. Oedd e just ddim yn tyd i roi amcan y ddiweddon di ennill. Oedd Alex Cuthbert i wneud na ar podlediad Scrum 5, so you're in good company fer ôl pob sôn. Ond ie, mae Iwerddon yn eitha sicr, yn nhw'n dda. Ni'n gallu gweld fod fel development o Andy Farrell i'r cycle nesaf, a mae ddim llawer o newid, a fel ti wedi gweld y Franks yma, mae rai pethau newydd yn nhw mewn, mae attack coach newydd dyn nhw, a yr unig positif oedd yna, oedd y pac, dy'r scrum, oedd y llinell bach yn sigledig, oedd Penod i sgori, ond ie, ddim y Ffrainc o'n i gyd yn gwybod dros y flynyddoedd diwetha, ddim ar ei orau. Oedd Iwerddon mor slick ydyn nhw. Ond nhw mor slick, a mae pawb wedi bod yn sôn bod Iwerddon heb Sexton, a dyn nhw'n mynd i fod mor slick, ond oedd Crowley wedi slot o mewn fel bod yn waren ar 20 mlynedd. Oedd e mor hawdd iddo fe, a hefyd gath o armchair ride mewn o wedyn Saesneg. Oedd y pac mor wych, Ty Byrne, Joe McCarthy yn enwedig yn yr ail reng, ond nhw'n anhygoel ar y dydd. A Jameson Gibson Park wedyn yn rhedeg pethau o naw. A pobl fel Dan Sheehan hefyd yn y blaen yn wneud be oedd e'n wneud. A mae fe'n helpu gyda'r boi enfawr fel Bundy Aki. Os mae pethau'n mynd o chwith, ti'n gallu baso fe i fe, mae fe'n gallu rhedeg yn syth, neu os mae pêl dda ydych chi, mae fe'n gallu chwarae derbyn. Mae hynny'n helpu da'r olwyr yn wych, a hefyd i godi bwysau os maen nhw dan bwysau. Mae dyn nhw canon yn drwy'r chwith James Lowe i glirio'r bil lan y ca. Felly, o'n i'n meddwl bod Iwerddon yn edrych yn gry dros ben yn y gêm na. Oedd hwnna'n berfformiad nes i edrych arno, o'n i'n meddwl, mae hwnna'n dîm sy'n mynd i dobyn y ddi am ryw flynyddoedd. Neu fod there or thereabouts. Mae'n lle mynd i dymuneddu ni, bod yn un o'r tîmau sy'n mynd i dymuneddu am cwbl o flynyddoedd i fynd. Be arall nes ti o'r gêm dydd Sadwrn, y gêm arall dydd Sadwrn, Lloegr, mas yn rhifan yn erbyn yr Eidal. Falle bach i weid yn byti cwbl o chwaraewyr oedd arfer o wario i'r gwylch. Ie, yr unig beth oedd di effeithio fi dros y penwythnos oedd y perfformiadau gan Taig Furlon, Lorenzo Pani a Sam Underhill yn y fantasy. Hewyd y pawb arall di gael penwythnos eitha oedd ni wedi cael Schoolman mewn fe di sgori, ni wedi cael Taig Byrne mewn fe di sgori. Y Golden Rail fi, mae Paolo Gabisi yn captain, beth bynnag sy'n digwydd. Wrth gwrs, os mae fe dana, fe ddim yn chwarae, mae hwnna'n newid am un wythnos, ond os mae fe'n chwarae, mae fe'n captain. Ond y Trina, Furlong, Underhill a Pani, nhw wedi gadael fi lawr, a perfformiad wael gan y tîm fantasy na, oherwydd mae cwbl o bobl yn dweud felly bydd newid hyfforddwyr dy'r tîm na. Wel, fi, basically. Ond perfformiad, ddim perfformiad dda gan yr Eidal. Fi ddim yn meddwl nhw'n mynd i troi lan a falle yn y hanner cyntaf o'n nhw. O'n i ddim yn meddwl falle mynd i fod mor agos o kick-osp a falle di costio chance o gêm gyfartal. O'n i jyst i redeg allan y cwbl o pethau yn yr ail hanner rhwng y hanner awr a 20 munud i fynd. A dyna ble nath Lloegr fod yn glinigol, oedd fod i cico popeth. Oedd Mitchell i sgori cais yna, a just y momentum shift yna, oedd 6 pwynt cyn y hanner, a wedyn cwbl o geisiau yn y dechrau'r ail hanner, dyna beth oedd i newid pethau. Ond cynt o'r gwylch, Ethan Ruthi enillir yn y gêm. Fi credu'r perfformiad yna yn erbyn Saracens yn Europe yn fel butterfly effect masif. Herwydd nawr mae fe ar y platform rhyngwladol a ennill sy'n yn y gêm yn y cap cynta. A pob clod iddo, a mae fe'n chwaraewydd da. A gobeithio mae fe ddim yn gwneud yr un peth wythnos nesaf, herwydd
falle un wythnos bant i yn rwt falle, just falle bach o orthwys, herwydd fi ddim moyn e chwarae really dda yn erbyn Cymru. Ie, rhaid fi weid, pryd ddechreuodd ei yrfa yn y gwelch, o'n i ddim yn meddwl bod llawer o siap arno fe, tair wythnos gyntaf neu mis gyntaf, oedd e ddim di wario'n dda iawn yn farn i, a wedyn mae fe wedi blodeuo i chwaraeo'r anhygoel, a oedd e'n wych ar y penwythnos i Loegr, ond hefyd o'n i'n meddwl bod yr eiddo fe nes i sôn, o'n nhw'n anlwcus, o'n i'n meddwl o'n ambell i foment, Cais Mitchell, sa'n gwbl o sicr bod e ddim wedi cael ei ddal gan Thomas Allen. Mae'r dacl yn wedi cael ei gwblhau, ond mae hwnna'n fydd ddehongled i, oedd y dyfarnwr wedi weld hwnna'n gwahanol, y digon teg. Ond wedyn hefyd, y cais na i Thomas Allen, mae hwnna'n gais wych, ond yw e, pobl yn yr adar yn hedfan heibio wrth iddo fe rhedeg trwyddo, ond y foment fawr yn y cais na yw bas wych gan Ignacio Brex, canolor yr Eidal, yn ffindo Menoncello, mae'r boi Bill yn dod i sy'n bylchu a yn ffindo, yn darganfod Thomas Allen ar tu fewn. Mae'r Eidal yn mynd i fod yn dîm eleni yn nhw. Mae fe'n amlwg, maen nhw'n ceisio gwella ar ôl perfformiad sal yn ystod cwpl y byd, ond byddwn nhw wedi bod yn siomedig iawn dy perfformiad nhw yn ystod cwpl y byd, a maen nhw'n mynd i fod yn challenge fawr. Wyt ti'n gweld nhw'n gallu rhoi unrhyw fath o bwysau ar Iwerddon wythnos yma, neu ti'n credu beth yna'n gormod iddyn nhw? Na, fi credu mae Iwerddon yn fel juggernaut arall sy'n just falle o flaen pawb ar y foment. Ond, os mae Ffrainc ddim di sort allan y problem yna, wrth gwrs mae game newydd i gatre yn Paris, ddim yn Paris, yn Lille, sorry, ond os mae problemau dal yna, felly bydd bach o chance felly dwy'n rhywbeth. So mae game gatre yn erbyn yr Alban, mae chance fawr dyn nhw'n na. Os mae'r Alban yn neud yr un peth na nhw'n neud ar y penwythnos, wel, bydd fi credu tîm glinigol fel yr Eidal yn hanner cyntaf, felly neud e mwy o game. A wedyn, mae dy ti gêm yn erbyn Cymru yn y rownd ola o'r tournament. Mae bach o fel flashback i 2 flwyddyn yn ôl, mewn rhyw ffordd. Herwydd, ni gyd yn gwybod beth digwydd y dydd na Eidal ennill yn Caerdydd, a os maen nhw'n dod lawr i Caerdydd y chwarae fel yna, mae chance da nhw dod allan y gêm na ennill, a mae chance really dda nhw. Mae'r ffordd newydd, mae fe'n edrych fel nhw fe enw ond mae fe'n edrych yn fel mae fe'n dal yn datblygu rhywun ifanc yma, fel ni wedi gweld y Menoncello. So mae cwbl o flynyddoedd nôl ni wedi gweld Gabisi arall nawr fel mewnwr. So mae nhw dal yn TV ifanc sydd yn yr un beth positif allan o hyn, a mae chwaraewyr arall dal yn datblygu mewn, mae prop yn un o fe enw eto, ond y prop sydd dod mlaen yr ail hanner dy pen rydd. Mae fe'n ennill kick-off mewn fe'n dan col yn ei sgrwm gynta mewn y gêm rhwngwladol. So mae chwaraewyr yna, a mae'r strwythur yna dy'r chwaraewyr ifanc hefyd. Wrth gwrs, y tîm dan ugain yn Eidal wedi colli dros penwythnos, ond mae'r chwaraewyr ifanc yn y tîm cenedlaethol, maen nhw yn dechrau'n araf i datblygu mewn chwaraewyr rili dda. Ydyn, yn sicr maen nhw'n mynd i ddatblygu yn ystod y diwrnod hefyd. Ti wedi gweud felly fuddugoliaeth Iwerddon, ti'n disgwyl beth am yr Alban gytre yn erbyn Ffrainc? Mae yna'n gêm fawr ond ar gyfer y ddau dîm. Bydd yr Alban yn gobeithio cael yr un dechreuad y blwyddyn diwethaf lle wnaethon nhw fynd 2 mas o 2. Ie, fi credu dyna'r problem o'r Alban dros y flynyddoedd diwethaf. Mae nhw'n ennill y gêm gyntaf, wedyn mae fe'n dechrau mynd yn mwy wath. So mae chance wedi dda nhw ar y penwythnos i ennill ail gêm a gweld beth sy'n digwydd ar ôl yna. So un diddorol dros ben, bydd Ffrainc yn bach yn grac o'r perfformiad wythnos diwethaf, so bydd nhw'n moyn profi bach o pwynt, ond fi credu mae'r Alban just yn ffefrynnau. Alban yn ffefrynnau? Just, herwydd, mae Ffrainc dim da Mohamed Hawass
ragor oherwydd problemau bant o'r ca, ond cofio cwbl o fynydde nôl nath e chwarae a rhoi punch na a Jamie Ritchie. So mae fe'n anodd i Frank mynd i Caeredin dros y flynydde. A fi credu bydd Alban just ennill gan rhyw bwynt o ddau. Ie, llawer o broblemau am Mohamed Awas yn gyfreithiol hefyd. Un Ie, waith. ie, yn union. Ond ie, fi'n mynd i weid Frank. Fi'n credu bod... Sa'n mo be, fi'n credu bod yr Alban. Fel nes i gweud, fi'n credu byd nhw ddim yn gallu cael gêm mas, a os mae Frank wastad yn y gêm, mae Frank wastad yn gallu ennill y gêm. A fi'n gwybod bod hwnna'n amlwg, ond y ffordd mae Frank yn chwarae, mae'n gallu sgorio ceisio o bob man. A os maen nhw'n gallu gwneud hynny yn erbyn yr Alban, yn y wedig yn hwyr, fi'n gallu, bydd nhw'n gallu ennill y gêm na, ond bydd yn agos, fi'n disgwyl rhyw 2 neu 3 bwynt rhwng y ddau dîm. Beth am y gêm fawr te? Ddim y gêm eraill, maen nhw'n fach, yn dyn nhw. Lloegr yn erbyn Cymru, sio ti'n gweld y gêm hynny fynd lan yn Twickenham? Mae fe mynd i fod yn anodd. Mae Pac Lloegr mynd i dod man a mynd i dod at y tîm ifanc Cymru. A fi'n meddwl, mae mynd i fod yn gêm agos. Mae llawer o pobl yn dweud, o, bydd Lloegr yn ffain. Ond fi ddim siŵr. Fi credu bydd Lloegr yn ennill, ond jyst gan 5-7 bwynt rhywbeth fel yna. Fi credu mynd fod yn gêm agos, a fi credu mae sgôr mynd i digwydd tua diwedd y gêm. Sy'n mynd i selio pethau. Ie, o'n i ar y rap pod ddo, nes i wedi Lloegr gen 3. Ond os mae Cymru'n gallu, y problem fwyaf yw'r lein, os mae Cymru'n gallu sorto'r lein mas a ennill pêl, fi'n credu bod yr olwyr dyn ni i frifo Lloegr. Sa'n credu bod olwyr Lloegr yn anhygoel ar y foment. Maen nhw dal yn dysgu sut i ware. Wrth gwrs, mae chwaraewyr dda dyn nhw. Os mae Marcus Smith nôl, os mae Gens nôl, mae nhw'n dwy chwaraewr holl bwysig i Lloegr. Freddie Stewart, mae fe'n soled a ni'n methu... Os mae Cymru jyst cico'r bel lan yr awyr, bydd e'n dal y bel. So, falle, rhaid cico yw'r gydol fod y cynllun, oherwydd ddim pwynt cico i Freddie Stewart. Ond ar un bryd, bydd angen rhoi pwysau ar y ysgellwyr newydd sydd yn nhw. Fe yw bwysau ar y fainc wythnos diwetha, ond hefyd fi wastad yn mixo lan pyn sy'n dechrau ar yr asgell. Fe Dingwell neu Freeman? Fi'n credu fe'n Freeman fi'n meddwl. Freeman, ie. So, bydd rhaid rhoi pwysau yn fe. A fyd yn y canol cafyd, fi'n credu bod hwnna'n ardal yn gallu rhoi pwysau ar Lloegr. Fi'n credu gall Cymru ennill. Fi rili yn credu bod cyfle da dyn nhw ennill yn Twickenham am y tro cyntaf ers 2015, ond mi fydd e'n sialens gofri, ond gobeithio yn arw iawn. Unrhyw beth arall dyn ni sôn amdano cyn i ni gloi? Na, fi ddim credu os mynd rhywbeth. Na. No, iawn te. Felly, diolch yn fawr i ti, Iestyn, am ymuno dy fi am wythnos yma. Diolch yn fawr yn rando. Cofiwch chi dilyn ni ar gyfryngau cymdeithasol a wylio ni ar YouTube os ych chi yn. Felly byddwch chi wedi gweld fy mhartner i'n paso fi charger ar gyfer y ffôn ar y ffordd trwy'r cyfweliad podlediad. Ond ie, diolch yn fawr am rando a edrych ymlaen i glywed wythnos ysa ar ôl fuddugoliaeth i Gymru. Hwyl fawr.